Is cosúil gúil muid beo díghib bhríon an seo ag léamh na Nuachta don cheathrú lá fichiad mí feabhra 2016. Well, ar a laghad níl an túchtarán le feiceáil leathanach tosaí a New York Times ach tá Reince Priebus agus Steve Bannon le feiceáil mar sin féin. Tá sói mé leo siúd tá siad ag labhairt ag cógáil gníomhaíochta politiúil na Gemadach na Crogailge ar Bhéarlann sin Conservative Political Action Conference. Ní bhuair Steve Bannon chuide a riamh go dtí an chógáil seo heanna agus rinne sé spocha asú dá réir ag ggóil buíochas leo as chuide a thuairt faoi dhéireadh ach níor buíochas dá riada é. Tá gach rud ar an móthar ceart a deir Steve Bannon. Bannon an scéal seo le cúntóirí Donald Trump freisin, atá ag déanamh sirí leis an nglúiseacht atá taobhír de CPAC. CPAC kam le scéal nó Bannon CPAC le rud eile. Is glúiseacht cancroch glúiseacht chantalach, chailigneach, achrannach. Níl an rialtasach chuig seachtaní dhís ach tá Cáil Stephen K. Bannon imethe amach hena féin mar phobalach mitasach olmhóir mar imleán cuachta moll cuachta bid is fear moll úsáid sílim moll cuachta agus ar nó duine mistéireach ní bhaca mé le chuid eile an scéal sin tá go leor le rá an puí ar nó ach nílach méid bheag áma agam. Idir dálín híomh eile an bhála tá imní scaol féidir chushaintír na nDaonlathach a bhfuil páitís ortha nach mbeidh an dara ráha ag go bártaí sin ach bog faoi dheis chun ard na vótóirí a tharraingt. I náit sin tá siad ag broide an pháirtí chun chogaí deireadh agus ag cur suas don chas a faoi dheis seo tá daoine ag molla. Tá an pháirtí lágatha chluite áirithe ach leis le coshaintir chomh láidir sin anois agus chomh fergach agus chomh gníomhach sin anois tá is ag ceannairíonn pháirtí go bhfuil an
cwch daca, gwyd si dy acwan aca strategisch na bacoireach da úsáid mar a dúsáid na poblachtánaí rivisha. Is so cogadar agus cosúil. Meicsiceó. Ní bheith mór an mesa ag Meiriceánaí Meicsiceó. Sinní an iad ní. Ach mar sin féin ó fortí trádála nach féidir neamhord a dhéanair. Idir an dálín tá Meiriceá na Stáit Unithe Meiriceá ag seola teachtáireachtaí contráilte ó yes haar teorin. Teachtáireachtaí déhíomhacha atá na Meicsiceánaí ag fáil ó na Stáit Unithe. Teachtáireachtaí measca. Agus cathe Meicsiceó na teachtáireachtaí seo a bheá. Is léir go mar hampla go bhfuil dearcha Donald Trump le Meicsiceó ag teacht salach go hilis go hiomlán ghealltanis hoscaide an rialtas I Meicsiceó. Sa teachbán tá Donald Trump ag rá le príomhaimíní deardín seo caite go bhfuil na léithe sin thart nuair a cha Meicsiceó go leathríomhach leis na Stáit Unithe. Ceann chuí a bhealtach Meicsiceó chaithimh go leathríomhach leis na Stáit Unithe. Ach I Meicsiceó tá toscaire Donald Trump ag rá a bhallairt. Sé géirí cosca chur imní na tíre sin faoi oibreid mhíleteach agus dhearbhú nach mai saidúirí na Stáit Unithe an úsáid a teorann racha Meiriceá. Tá rialtas an Uachtaráin, níl is agam an féidir am rá bhfuil an tuachtarán I dtéanna éonrad, go bhistám sa níl sé I dtéanna mórán thar ghalfareacht in Mar-a-Lago agus cápéis a híniu. Ach tá duine éigean, tá rialtas éigean ag réiteach Cáináisnéise. Agus henne féin, well, an nóméid chant faoi contráireachtaí coppla nóméid ó hin, bhí. Tá an tuachtarán ag tuairt gealltanis go gusnóí sé sochair tá iran Cáináisnéise ag iarra gearra. Chunas é sin a réiteach, ní is agam. Thaistil Donald Trump go Sioux City, Iowa, coppla lá raibh an todhchan ag rá garbeisim cúdaíthir na gláirichaí federálacha chu gon cúnamh de hendaine agus Meiriceánaí thuras de líseal. Bhaí Hillary Clinton dar leis an Stuart neamhiontaofa, an cúdaíthir neamhiontaofa. Cúdaíthir neamhiontaofa an Lucht Oibre, agus buise a bheith a gearra sochar vonósacha. Ní léir
go gur mar a dúirt sé a bhairadaí mar a ecin muid. Racha mé ra. Níl an seach scélín bheag sport chun na léthirí harangt siar go cudlán sport an Nuachtáin dearan. Ach tamil ó hin has imreoirí hacaí i Meiriceá ag fáil ríomhphost as an ggóidé heas. Ríomhphost a rá bhulla nach camscéime ortha, mar bhíhas ag ofráil taistil síran eisce agus áit fuireann hacaí Olympach na cóidé heas, dúirt me se thuaidh heas a bhí gceiste go mar nó dóibh. Well, níor camscéime buí an írinné, tá chóiré é géirí tá bríthir I test ar bhaim. Nope. Caird? Póitseáil. Tá an chóiré heas I géirí imreoirí hachar Bannon na Stáit Aontaithe a fóitseáil. Ok, Ailín. Tá cólachtaí sa réimse damhanda éireaspáis nó a bhfuil áiteachab chláire tholáthar an tionscail damhanda éireaspáis ag déanna imní go gcuirtí táillí nua a rialtas an Uachtaráin isteach a nábaltacht gnóíon a thar léir. Ach is cosúil go bhfuil rialtas Donald Trump ag tógáil 68 I le trádála mar seo agus go leanfar leis an 60 bhláidir sin. Kim Jong-nam búfás a scéil seo. Bhí an fear seo leathrachar nó leathrachar? Leathrachar a deirí me, níl mé cinnte. Kim Jong-il an chóiré thuaidh ag siúl trí hála bocála an airfort sa bhaláis nuair a tháinig bhean sús chuige agus chuimil ceart dá aghaidh. An sin tháinig an dara bean sús chuige agus chuimil ceart eile dá aghaidh agus sar bhfad bhí sé marmh. Séir do bhí na ceartaí ná ceimicí néar-oibreáin iad. Néar-oibreáin, sin focail maithis. Nach bhaimíonn ach nuair a hagann siad le chéile. Agus nuair a tháinig siad le chéile, marí away. Níor dearnú dumaiste don mrá in éachar ach góiad. Deir siad san gur dúrú leo nach rá siúl ach pí sprí agus go raibh siad a bhúla bob chuine. Níor bheith cosúil.
Well, bíonn sé gúnaí inám cracking sa túlainn. Cámara a chécailinn seánas. Úsáidtar an focail gnéas ar nó ach caididirh colaíocht. Gnéas mar úsáid sé an focail gnéas. Tá sagam bhí gílíonn gnéas fidin ó Bannon ach tá sé in úsáid mar acail don gníomh freisin. Agus tá bhaile sa túlainn gríosú aibrithe catharga uair a chloig a chaithimh sa maile gach seachtain ag búla cracking. Tá cáil ar an túlainn margheall ar a chóras sochar flathúil ach seo flathúileacht a héan thar na Bearta sílim. Bíonn saoire tuismitheóra acha agus cuairim sláinte iontach ach tá an bhaile seo ag iarraidh cóir leis na peorcasaí agus sochar colaíochta a thabhairt don na haibrithe. Tá an bhaile rá nach bhfuil babathe go leor sa bhaile agus gur bhfuil ó cóir leis an ráta ulrathe sa tír. Tá úsáideoirí sa Bainmheabhrach tar éis titim den chéadúir ó 2009. Tá na húdaráis na heifigí taistil iompar ag chur 1 milliún ar Uber agus seirbhís sí dá le héad. Tá Mildred Dresselhaus marmh. Cé well is siise a chléochlaí carbón agus a rinne ulréalt den cheimic sin in eolaíocht na nábhar. Ábhar eolaíocht? Ní raibh an leagan críne áil ar material science ach eolaíocht na nábhar is mailim sin. Tá curtha i le Uber. Táthar ag cuireann i le gur ghuid siad rúin ó cholacht eile. Bhéidir Google. Tarlíonn se go minic nuair a thrian aibrí ó cholacht amháin go cholacht eile atá go mórtas. Well, tá tíortha sa bhuiir hiúin ag súil go mbeidh siad an capítliú a dúirt me leas amhaint as ráchairt as an ráchairt damhanda ar chaimhe an phríomh as ar bhéidir leacht Meisciúil? Stócha. Sé. Scríomh mé meisciúil síos an seo ar nó cean bliain muid meisci le ól ach tuigim nach bheith tá dul ar bheisci le droga. Agus mar sin don na tíre seo ag fás cabha go farsing bailó díre. Tá aléirú ar siúl ar Broadway
the Sunday in the Park with George drama fwy George Seura má tá mé ag fára enemy gert. Tá léirhes sa nuacht donniuh thugann le fios go dtugann Jake Gyllenhaal an taliontóir chun beochta go hintach bhaile hir. Tá Annalee Ashford in sa drama freisin ach sé Jake Gyllenhaal a ains an mulla. Níl agam céir tarsúil sa chéisfeil is chosúil go bhfuil trádáil imreoirí ar siúl fi láthir agus cuid bhaith tuairimíocht ar siúl dá réir faoi imreoirí mar Carmelo Anthony agus Paul George. Nár animníú ach agus is dócha go bhfuil iontas ar dhaoine faoi sin. Sinna méid is dócha. Man bhfuil tú cínte faoi dhaoine ach mata tú ag iarú seansa chuirt dó tugann tú sochar an áras dó. Nach sin go dtéas. Sochar an áras. So sinna méid stoppi méis tá súlagam gur bhhain sibh tainmh as an bhar nóíochtar seo agus tá súlagam go mbeidh muide caintli chéile rís ar a bhfad go dtí sin bailú dhéireamh. Slán.